Fáilte isteach go Tulach Mhór go cluiche leathcheannais faoi 17 mbliana i gCúige Laighean i gcúrsaí iomána idir Gaillimh agus Cill Chainnigh. Dar ndóigh an dá fhoireann seo thug siad aghaidh ar a chéile roinnt seachtainí ó shin sa gcéad bhabhta, áit go raibh bua éasca go maith, chaithfeá a rá, 4-24 ag Cill Chainnigh, 1-14 ag Gaillimh ach a athrú an dá fhoireann ón gcluiche sin thart ar chúig nó sé go seachtainí ó shin. Tosóidh muid le foireann Chill Chainnigh ar dtús agus Jake O'Doherty atá sa gcúl acu sin as Móin Coinn. Lánchúlaí ansin, fear atá ag imirt ar fheabhas go dtí seo sa bhfeachtas, Larry Phelan as Cumann Séamus Stiofán agus taobh amuigh dhó sin tá Jack Dollard i ngeansaí uimhir a sé. Lár na páirce, áit a bhí siad an-chumhachtach agus an-lárnach sa gcéad chluiche sin i gcoinne na Gaillimhe, tá David Barcoe agus Kevin Buggy agus sna tosaithe, fear a fuair cúl agus caiptín na foirne i gcoinne na Gaillimhe, seisean Bill McDermott, tá seisean i ngeansaí uimhir a haon agus Jake Mullen a bheas i mbun na pocanna saora, eisean i ngeansaí uimhir 10. Líne lántosach ansin ag Cill Chainnigh, Ollie O'Donovan, Conor Holohan agus Eoin Brennan. Mar sin Cill Chainnigh agus má thosaíonn siad chomh maith is a thosaigh siad sa gcéad bhabhta beidh acu inniu. Foireann na Gaillimhe, bhfuil athrú déanta agus go leor athruithe déanta ó chaill siad an cluiche sin i gcoinne Chill Chainnigh. Bhuail siad Baile Átha Cliath thuas i bPáirc Pharnell agus chomh maith leis sin fuair siad an ceann is fearr ar Loch Garman. Tá Seán Kelly sa gcúl mar a bhí as Cumann Naomh Tomás. agus fear as Cinn Mhara, Darragh Burke, taobh amuigh dhó. Captaen na foirne as Béal an Ghára i ngeansaí uimhir 2 agus Jonah Donnellan as Pádraig Mac Piarais i ngeansaí uimhir 6. I lár na páirce, fear a bhí go maith go Ghaillimh i roinnt an feachtas, go háirid ó chaill siad i gcoinne Cill Chainnigh, sin é Eoin Meleady. In aice leis sin tá fear na cathrach, Seán Moran. Ronan Murphy atá ar 40 slat agus Brian Conlon istigh i ngeansaí uimhir 14. B'fhéidir go b'in an tosach is dainséaraí atá ag Gaillimh. 13 agus 15, Jamie Ryan agus Stephen Keane, níor thosaigh siadsan i gcoinne Bhaile Átha Cliath, tháinig siad isteach agus rinne siad difríocht agus sin an fáth go bhfuil siad théis áit a bhaint amach ar an fhoireann anseo go fhoireann na Gaillimhe. Gaillimh, dar ndóigh, faoi bhainistíocht Kenny Burke, fear, dar ndóigh, a ghnóthaigh craobh chontae le Naomh Tomás mar bhainisteoir agus le imreoir. Cill Chainnigh, bhuel, iadsan faoi stiúir Niall Bergin chomh maith. Mar sin, neart taithí ar an dá taobhlíne agus Gaillimh agus Cill Chainnigh ag fáil faoi réir. An-suimiúil na cluichí ar fad a bhí sna babhtaí seo. Gaillimh, bhuel, mar a deir mé, bhuail Cill Chainnigh go maith sa gcéad chluiche agus ansin, Bhuail Loch Garman Cill Chainnigh, bhuail Gaillimh Loch Garman agus bhuail Gaillimh Baile Átha Cliath, mar sin anonn is anall sna cluichí seo. Agus tá na foirne seo, tiocfaidh siad chun cinn sa bhfeachtas Craobh na hÉireann ach níl ann ach áit amháin do na buaiteoirí i gcluiche ceannais Chúige Laighean. Ach ar dtús, éistfidh muid le Amhrán na bhFiann agus ansin caithfear isteach an sliotar i gcluiche leathcheannais Laighean. Amhrán na bhFiann casta mar sin agus réiteoir an tráthnóna seo sin Adam Kinahan agus bhuail Gaillimh an cluiche ar feadh roinnt seachtainí Cill Chainnigh fuair siad an ceann is fearr ar fhoireann láidir go maith as Cill Dara i bPáirc Shúil an tSeabhaic cúpla seachtain ó shin agus 10 lá ó shin faoin staid seo mar sin cluiche imrithe acu ach an-deifriúil uaireanta nuair a thugann tú aghaidh ar fhoireann tú théis bualadh sách maith ar tús na craoibhe. Agus na himreoirí ag cur aithne ar a chéile, bhuel tá aithne acu ar a chéile agus feiceann sibh go leor clogad bán i measc foireann Chill Chainnigh agus bhuel ceathrar acu sna tosaithe, fear amháin i lár na páirce, mar sin anonn is anall agus feicim go bhfuil uimhir 15 sin Eoin Brennan amach go lár na páirce go Cill Chainnigh. Dara cluiche anseo ar Tulach Mhór an tráthnóna seo, tá an pháirc go hálainn mar atá an lá agus an chuid is mó de na daoine Tagtha an taobh seo ag sú na gréine. Feicfidh muid linn an bhfuil Gaillimh in ann an ceann is fearr ar Chill Chainnigh nó bhfuil Cill Chainnigh in ann an forlámhas a 'spáint go dtí seo. Brennan a luaigh mé isteach fada le Mullen. Jake ag casadh ar thaobh an láimhe deise agus Jake muiníneach ach an ceann sin éalaithe ar thaobh an láimhe deise. Ach Jake Mullen an-fheiceálach, fear na Seamróga Bealaí Héil, dar ndóigh. Cén áit eile? Seo le cúl báire na Gaillimhe, seo le Seán Kelly as an gcumann céanna leis an bhainisteoir, Cumann Naomh Tomás. Ceann sin agus Gaillimh an ceann sin léamh faighte an t-am seo ag Ronan Murphy. Fear Droichead an Chláirín ach ní éirigh leis an pas sin a bheith cruinn agus faighte ar ais ag Cill Chainnigh, nó bhí sé faighte ar ais acu, faighte ag Brian Callanan anois. Callanan déanta go maith le spás a chruthú ach an-bhlocáil déanta ansin. Agus déanta go maith ag Cill Chainnigh. Ceann sin léite ag Kevin Buggy. Fós ag imeacht leis, tá spás agus tá luas faoi. Siar a théann sé faoi dheireadh agus Brennan arís an-fheiceálach. Fear Rogha Éireann. Níl an pas sin iontach ach b'fhéidir go n-oibreodh sé amach. Gaillimh ag iarraidh Brendan Fox as Cumann an Chaird Mhóir ag iarraidh an ceann sin a fháil ach faighte ag an lántosach Conor Houlihan. Amach fada le McDermott agus McDermott théis an chéad scór a fháil. Tá go deimhin, scór deas faoi dheireadh. Bhí sé faoi bhrú ach McDermott ag déanamh go maith ansin. Agus an chéad scór faighte ag Cill Chainnigh agus gan caite againn ach aon nóiméad amháin. Nó mar sin, poc amach tógtha. Ceann mór millteach fada an t-am sin ag Seán Kelly. Níl an ghaoth sin láidir an t-am ar é. Casta agus seolta ag Ronan Callanan. Bhfuil sí thar an trasnán ag fear Chill Éamoinn Ó Dálaigh? Tá. Sin freagra maith ag leaids na Gaillimhe. Agus gan caite ach beagnach 2 nóiméad. Scóranna deasa ón imirt ag an dá fhoireann. Cluiche an-taitneamhach sa gcluiche leathcheannais eile idir Baile Átha Cliath agus Loch Garman inné. Amach i dtreo McDermott, tá sé mór don aois seo. Tá sin gnóite an t-am sin ag Seán Moran. Fear an Chaisleáin Ghearr, Moran fós ag imeacht leis. Déanta go maith ansin ag líne cosanta Chill Chainnigh. Beirt 40 slat ag iarraidh síos ar an sliotar seo le Ronan Murphy. Murphy casadh thaobh amháin, an taobh eile. Tarraingíonn sé fad na talún ach tá dearg le d'fhéadfadh Callanan í seo. Brian Callanan a dhul isteach i dtreo an cúl. Ó, rinne sé go deas í sin a chur chun cinn. Chuir sé thairis an trasnán. Scil álainn ansin ag Brian Callanan. Ach botún i measc cúlaithe Chill Chainnigh agus bhí seans aige ansin ar chúl. Agus an réiteoir ag dúnadh a ballógaí. An-an-te anseo agus níos teo ná bhí sé fiú an chéad chluiche. Ní féidir bheith clamhsán. Aimsir bhreá le cúrsaí iomána. Ceann seo buailte an taobh eile i dtreo ar shúil an t-am sin ach á déanta go hálainn agus smachta go deas an t-am sin ag Cody agus an ceann sin imithe chun cinn. Faighte arís ag Cill Chainnigh, tá siad ag imirt go maith. Ceann sin san aer, gnóite istigh anseo ag Mullen, tá seans anseo ag Mullen, an cúl aimsithe anseo go luath, ah, blocáil iontach déanta ag lánchúlaí na Gaillimhe agus obair iontach déanta chuile do theach an t-am sin ar Mullen go mbain sé deatach as an eangach ach níor bhain agus Gaillimh anois agus Eoin Meleady. Blocáil iontach déanta ag Kevin Buggy air. Buggy sciobtha. McDermott ag iarraidh síos ar an sliotar an t-am sin. Faighte ar ais arís ag fear na Gaillimhe Meleady. Ina bhróig an t-am seo. Deacracht ag na himreoirí phiocadh suas agus sonc beag agus níor éirigh le Jake Dollard an ceann sin a phiocadh suas. Fear an Ghleann Mhóir den club céanna le Murphy, fear a bhí graitheach go maith i bPáirc Pharnell inné. Ach an t-ádh dearg le Gaillimh nár ghéill siad ansin Jake Mullen. Bhí sé chultha ceart ach an-bhlocáil. Seo Meleady a bhí graitheach i gcluichí sraithe agus scoile i rith na bliana. Agus poc saor bog go maith gnóite an t-am sin ag Stephen Keane. Agus Keane ag cruthú seans go Callanan. Agus bhfuil sé in ann an bhearna sin a mhéadú go Ghaillimh. Tábhacht ag baint le tús maith go Ghaillimh. Callanan. Níor thosaigh sé ar na pocanna saora sa gcéad cúpla cluiche ach an ceann sin buailte agus buailte go maith aige thar an trasnán. Ní raibh an ceann sin éasca. Déanta go maith aige sé Cillian Roche a bhí i bhfeighil na pocanna saora eisean. Measc na bhfir ionad an tráthnóna seo ach an ceann sin déanta go maith aige. Cúl báire Cill Chainnigh mar sin, Jake O'Doherty. Téann sé sin gearr. Agus suas fad an taobhlíne. Agus imreoir ag dul síos an sliotar cé a ghnóthós an ceann seo. Agus an ruc ag tarlú faighte acu agus faighte ag Cill Chainnigh. Ceann seo isteach i dtreo líne lán tosach. Briseadh sí chomh fada le McDermott. Bhfuil scór aige? Níl. Blocáil iontach déanta. An-fheiceálach an blocáil do Gaillimh go dtí seo. Darragh Burke anois. Fear Chinn Mhara. Déanta go deas ag Callahan ach déanta go maith chomh fada ag fear Cill Chainnigh. Agus sin é Mikey Rohan. Agus bhuel puc sleasa, cheap mise go b'fhéidir puc saor a bheadh ann, go raibh sé sa droim ach deir an réiteoir nach bhfuil. Agus fear eile atá ag caitheamh clogad bán. Sin an fear atá ag ngeansaí na marún ag caitheamh clogad bán, Meleady. Agus tá go deas ag Gaillimh. Seán Moran. Sin inneall atá ag Gaillimh san fhoireann seo. Faighte ar ais an t-am seo ag Kieran Leen, fear Chreachmhaoil, blocáil iontach an-fheiceálach. An dá fhoireann ag obair go crua go dtí seo. Botún déanta ag an gcúl báire, tá dearg leis ar an dá iarracht ansin ag Jake O'Doherty. Agus déanta go maith an ceann sin a ghlanadh. Anois tá seans ag Cill Chainnigh, Cody. Trasna a théann sé ag iarraidh O'Donovan a aimsiú ach ní éiríonn leis. O'Donovan beagáinín níos lú ná fear mór láidir atá ag Gaillimh, Darragh Burke mar lánchúlaí. Agus an ceann sin sleamhnaithe ag Kieran Leen. Greamú láidir, greamú féaráilte. Jake Mullen a théann ag dul síos ar an sliotar. Agus faoi scáth an seastáin ansin, maor taobhlíne, cinnte nach bhfuil sé Imithe thar an líne ach poc saor faoi dheireadh atá ann, seachas aon rud eile. Agus seans anseo ag Cill Chainnigh an bhearna a laghdú. Agus bhuel, théis sé nóiméad mar sin, an clog díreach tosaithe anseo i dTulach Mhór, ní dóigh liom gur fiú a thosú ar chor ar bith do na himreoirí ach seo é Jake Malone, Jake Mullen, ceann seo buailte an taobhlíne mar sib. Ceann amháin faighte ag Cill Chainnigh ag Bill McDermott. An bhfuil an ceann sin aige? Ní dóigh liom go bhfuil agus níl. Sin péire curtha amú ag Cill Chainnigh go dtí seo. Ach ní raibh an ceann sin éasca. Kelly mar sin agus buille mór fada aige ar an sliotar sin. Henry ag iarraidh an ceann sin a ghnóthachtáil ach é léite. Fear Chill Chainnigh ag lántosach, Conor Houlihan. Tá deas ag Houlihan bris a léamh agus a chur isteach lárnach. Anois an ceann gleoite isteach sa spás. Mullen, am aige casadh thaobh na láimhe clé. Ag iarraidh dhul thimpeall an t-am sin ar Gavin Maher. Ach obair mhaith déanta ag Maher. Obair an-mhaith déanta ag Maher an t-am sin. Mullen brúite amach aige ach tá riail an bhuntáiste faoi dheireadh. Agus bhí an obair chrua déanta aige ag fear Bhaile Locha Riach. Ach Jake Mullen, fear na Seamróga, beagáinín róchliste dhó an t-am sin. Agus tógfaidh sé féin an poc saor. Sin péire curtha amú ag Cill Chainnigh. Déanann é sin a cheartú an t-am seo. Ceann sin, sin an ceann is éasca buailte agus an ceann is fearr buailte agus tá sí buailte thar an trasnán aige. Agus cúilín amháin anois idir na foirne. Agus muid ag tarraingt ar beagnach 10 nóiméad caite. Cill Chainnigh ag gnóthachtáil an ceann sin agus déanta go maith Kevin Buggy cheapfainn. Agus poc saor atá tugtha faoi dheireadh. Agus ceapaim go dtiocfaidh Jake Mullen isteach, an bainisteoir. An Bergin go isteach nó aon agus gan a bheith ag tíocht amach tógann an poc saor sin. Agus b'fhéidir go bhfuil ceart aige. Fágfaidh sé an ceann seo fad le Eoin Brennan. Brennan mar sin agus Mullen fágtha taobh istigh. Ach David Barcoe ag gnóthachtáil na biseachaí sin do Chill Chainnigh agus gnóthachtáil poc saor. Tá sí sin ag taisteal agus tá sí ag taisteal díreach thar an trasnán. An-scór ar fad ag Brennan agus tá na foirne ar comhscór. Agus buille maith an sliotar an t-am sin ag Brennan. Agus í seolta thar an trasnán mar sin 0-3 le 0-3. Cuimhnigh gur thug sé an chéad uair le 14 bliana gur ghnóthaigh Cill Chainnigh cluiche craoibhe i gcoinne na Gaillimhe sa ngrád seo cúpla seachtain ó shin. Bhí siad in ann an darna ceann a aimsiú. Eoin Leedy, lár páirce do Ghaillimh. Leedy casadh, gearrtar faoi. Ní mbeidh sí sin cruinn, ní bheidh. Ní mbeidh sin curtha amú ag Gaillimh ach sin an chéad cheann. Agus Eoin Leedy cuir an ceann sin amú. Leis an Jake O'Doherty leis an poc amach a thógáil. Buille maith ag Jake chomh maith. Fir mhór ag éirí ach é sin léite ag Robert Burke. Burke go deas isteach sa lár. Fear na Gaillimhe stop sé, sheas sé agus thóg sé an iomarca coiscéimeanna agus obair mhaith déanta an t-am sin ag Jason Cody. Agus Seán Moran. Sé an iomarca ama agus seans anseo ag Mullen. Cill Chainnigh a chur chun cinn arís. Bhí siad chun cinn théis an chéad scór. Ach ní raibh siad chun cinn ó shin. Agus an t-uisce ag tíocht isteach i go leor áiteacha anseo, an-te, an-mharbhánta. Sin Mullen. Fágfar leis an gceann seo chuige. Stíl deas simplí aige agus stíl cruinn chomh maith an t-am seo. Agus Cill Chainnigh théis 3 scór a aimsiú os cosa i dtaca anois. Ach an rud is tábhachtaí bhfuil cheithre chinn acu ar chlár an scóir. Gaillimh anois ag cuartú scór, tá siad smachtaithe go hálainn. Anois isteach i dtreo an líne lántosach, Mullen arís an-fheiceálach, faighte ag Jake. Casadh thaobh láimhe deis an t-am seo, flic álainn an t-am sin, isteach fada le Houlihan. Tá seans ar chúl anseo ag Cill Chainnigh dá n-oibreodh siad an pas taobh istigh. Níor éirigh leo, thóg sé phointe ach an pas agus an smacht a bhí ag Jake Mullen isteach fada le Houlihan agus an-scór ar fad. Mar sin, scór ag teastáil ó Ghaillimh anois. Botún déanta acu. Fear Gaeil Uí Lochlainn an spota céanna ach ní bheidh an ceann sin cruinn. Mar sin, Cill Chainnigh ag tógáil ceannas. 0-5 le 0-3. Kelly a dhul an taobh eile. Cuartú Callaghan an t-am seo. Sin léite arís ag Cill Chainnigh. Isteach i dtreo an líne lántosach. Agus Barcoe ag an ceann sin a léamh. Gnóthaithe ag McGleady, b'fhéidir go poc saor ansin, ní deir an réiteoir. Agus sin Brendan Fox as an gCeann Mhór. An t-am sin Con Maloney, captaen na foirne. Sin Gavin Bobby Brennan. Siar go cúl báire O'Doherty. Agus O'Doherty i gcónaí ag cuartú Mullen. Níor smachtaigh sé an ceann sin agus an ceann sin níos fearr Gavin Maher. Anois le Robbie Burke agus Burke imithe thar an taobhlíne. Agus poc sleasa anois go Chill Chainnigh agus bainistíochta Cill Chainnigh ar rolla Jake Malone, Jake Mullen. An lámh, an liathróid a chur isteach an lámh seachas b'fhéidir an camán a úsáid. Poc, poc sleasa eile Cill Chainnigh. Agus Gaillimh ag cur Ciarán Leen isteach go lár na páirce anois feadh tréimhse. Ceann sin léite ag Seán Moran an bhfuil tá níor phioc sé suas an ceann sin. Agus bhuel, cinnte bhí amach poc saor ansin ag Gaillimh. Ach leanann an imirt faighte Callanan taobh istigh. Déanta go maith aige, casadh thaobh láimhe clé ach an gcasfaidh sí sin isteach, ní chasfaidh. Agus cinnte bhí poc saor ag Gaillimh ansin, tháinig David Barcoe trasna, ní raibh sé mailíseach tada ach poc saor cinnte ann. Leanann muid an imirt faighte ag Mickey Rohan. Rohan isteach fada leis an líne lántosach, an-dainséarach. Houlihan cúpla coiscéim tógtha aige, an iomarca deir an réiteoir. Agus Cathal Moloney as Béal Átha an Ghaorthaidh, tuaisceart na Gaillimhe, ag déanamh go maith an t-am sin. Agus Jonah Donnellan a thógfas an ceann seo, fear nach bhfuil chomh feiceálach sa gcluiche seo go dtí seo mar leathchúlaí láir ag Gaillimh. Jonah dhá bualadh. Ceann sin fada ach arís na briseacha gnóthaithe ag Cill Chainnigh agus sin an áit an difríocht go dtí seo. Isteach i dtreo Mullen. Mullen an-éasca a aithint. Na bróga oráiste agus an clogad dearg. An sliotar buí ach fós ag imeacht leis. Pas láimhe deas isteach fada le Ollie O'Donovan. Ollie, bhfuil seisean an chéad scór a aimsiú? Tá! Agus arís cruthaithe ag Mullen. Agus nach deas a bheith breathnú ar imreoir chomh maith leis. Agus muid beagnach leath bealaigh tríd an chéad leath. Dúbailt scór mar sin. Teastaíonn rud éicint ó Ghaillimh, beidh buíoch rud éicint anseo, Ciarán Leen. In ann scór a aimsiú ar ais, tá! Agus an chéad scór le 16 nóiméad nó mar sin, nó le 13 nóiméad nó mar sin ag Gaillimh. Agus ceann a bhí ag teastáil go dóite uathu. Doherty arís, buille fada. É sin léite ag Maloney. Seán Moran, siar fada le Jonah Donnellan. Aistríonn sé sin an liathróid, smachtaithe deas ag Callanan. Sé píosa maith ón gcúl, sin an faoi. Cuireann sé isteach ceann i dtreo Stephen Keane. Ach tá sí sin ag lánchúlaí Cill Chainnigh, Larry Phelan. Agus déanta go maith ag Phelan. Blocáil mhaith déanta ag Gaillimh an t-am sin. Agus anois Cill Chainnigh dul chun cinn, faighte ag Jack Dollard. Faighte ag Buggy. Buggy ag bearcú an bheirt lár páirce. Faighte ar ais ag Buggy. Tá spás aige, tá am aige. Bhfuil scór aige? Tá sí an-ard ach tá sí cruinn. An-scór ar fad ag Kevin Buggy. Agus tá na scóranna ag tíocht i bhfad níos éasca do Chill Chainnigh, breathnú i bhfad níos dainséaraí. Gaillimh ag streachailt go dtí seo. Ceann amach, an briseadh ag iarraidh gnóthaithe ag beirt uimhir 8 ann, faighte an t-am seo ag Ronan Murphy. Maleady, tiocfaidh sé siar, sin pas an-an-mhaith. Seo le Brendan Fox. Tá scoile gColáiste Bhaile an Chláir, ceann sin. Ní gearr, múinteoir Gaeilge atá ag Paul Conroy, bhí laoch do Ghaillimh inné. Faighte ag Ciarán Leen, scór eile ag Leen, níl, an-bhlocáil déanta ag leaids Chill Chainnigh agus sin an t-ocras atá ag baint leis. Agus isteach i dtreo Ollie O'Donovan. Donovan smachtaithe go hálainn. Déanta go deas ag Ollie. Ag casadh taobh láimhe clé lena chamán ach déanta go hálainn chomh maith ag Darragh Burke. Bhuel, beirt leaid óg ach an-scil ag an bheirt acu an dá thaobh. Agus tá fear na Gaillimhe gortaithe ansin agus ceapaim gur Jonah Donnellan atá ann, Teann na hOscaide Carasso. Faighte ag Callanan, blocáil iontach déanta ar Callanan an t-am sin ag Oisín Henderson. D'fhéadfadh scór as an iarracht seo anois ach momentum iontach as go ceachtar foireann ach poc sleasa a bheas ann. Ach Jonah Donnellan as Páirc an Phiarais eisean coinneáil greim ar theann na hoscaide. Agus Eoin Mac Donncha, dochtúir na Gaillimhe, fear dar ndóigh a d'imir i gcluiche ceannais na hÉireann 1997 i gcoinne an Chláir mar mhionúr do Ghaillimh. Agus eisean a bhí mar dhochtúir ar Gaillimh inné chomh maith thuas in Aontroim. Sin deireadh seachtaine graitheach ag fear Bhealach an Doirín i gcúrsaí iomána agus fear Bhearna i gcúrsaí peile. Ach poc sleasa a bheas anseo. Réiteoir féin ag tarraingt anall, ag caint le uimhir 13 Cill Chainnigh, sin é Ollie O'Donovan. Agus caithfidh go bhfaca na míorúiltí cúil rud eicínt. Agus cárta buí spáinte dhó. Mar sin, Ollie ag fáil cárta buí. Ach poc sleasa a bheas anseo do Chill Chainnigh. Ronan Connor ag an ceann seo ceann lag iarracht ach ní éiríonn le Seán Moran an ceann sin a phiocadh suas an chéad uair. Déanta go maith ag Moran. Fear Cathair na Gaillimhe. Caisleán Gearr. Blocáil iontach déanta an t-am sin. Fear Rogha Éireann. Buggy. Camán scaoilte ansin ag fear na Gaillimhe ach cúpla scór eile. Gaillimh in ann coinneáil leo ach Cill Chainnigh bheadh siad ag rá an bhearna sin a mhéadú. Éireann an-láidir. Déanta go maith ag Connor. McDermott fear eile atá láidir. Déanta go deas ag McDermott. Pas amháin eile anseo ag Cill Chainnigh, amach fad Anty Clifford. Tá scór éasca aige, ba cheart go mbeadh, agus tá, agus d'oibrigh siad an ceann sin go deas, Cill Chainnigh. 0-8 le 0-4 mar sin, dúbailt scór arís. Ceann gearr tugtha ag Gaillimh, tá dearg liob faighte ag O'Donovan, isteach fad ag Mullen. Mullen ag cuimhniú ar chúl ar dtús, fós ag cuimhniú air. Blocáil féaráilte, amach fad le Cody. Cody thar an trasnán. Agus arís, rabharta scóráil ag Cill Chainnigh. Agus tá siad ag tógáil ceannas sa gcluiche seo. 4-24 a fuair siad nuair deireadh d'imir siad. Bhfuil freagra ag Gaillimh? Chúig chúilín idir na foirne, an bhearna is mó go dtí seo. Cúirt san aer ag Leen an t-am sin, an-chluiche imeartha go dtí seo fear Chreachmhaoil. An an ceann sin aimsiú, á sin scór iontach ar fad ag Ciarán Leen, díreach an rud a bhí ag teastáil ó Ghaillimh agus tá sé théis an dá scór deireanach a fháil do Ghaillimh. Agus bearna de cheithre chúilín idir na foirne arís. Seo cúl báire Cill Chainnigh, Jake O'Doherty. Joe Holohan, fear Gaeil Uí Lochlainn. Riail na buntáiste aige agus, bhuel, má tá in ann an sliotar a rútáil san aer, is mór an bhuntáiste atá ann. Agus fear chathair Chill Chainnigh díreach in aice le Páirc Uí Nualláin agus an ceann sin buailte thar cúite san aer aige. Agus an t-uisce ag teacht isteach anois ar chuile áit sa mbriseadh seo. Agus a bhí an réiteoir tá sé ag tabhairt cead dhób uisce a fháil agus ag tabhairt cúpla soicind sa mbreis go Jake Mullen an ceann seo a thógáil. Ar na himreoirí seo a bhí ag imirt sna cluichí scoile, dar ndóigh Eoin Leedy chomh maith a bhí ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann. Ach neart go leaids Cill Chainnigh chomh maith. Agus roinnt acu dar ndóigh ag imirt i ngrád faoi 20 chomh maith. Seo le Mullen mar sin. Ceann seo buailte aige agus an ceann sin thar an trasnán aige. Agus tá sé ag cruthú na seansanna do dhaoine eile ach tá sé ag fáil na scóranna féin, tríú ceann faighte aige féin. Agus 10 gcinn faighte anois ag Cill Chainnigh. Chuile cheann beagnach fada ag Gaillimh. Anois arís, oibríonn sé ach níl sé ag oibriú an t-am ar fad. Seo do Seán Moore anois, chuir a chos in airde. Moran ag imeacht leis, pas taobh istigh. An dteastaíonn sé? Ní theastaíonn. An-scór ag Seán Moran an t-am sin. Chruthaigh sé agus scóráil sé an ceann sin é féin. Agus Gaillimh ag coinneáil greim ar Cill Chainnigh bhraithfeá go bhfuil b'fhéidir cúl ag tíocht ag Cill Chainnigh. Cinnte tá siad níos dainséaraí ná leaids na Gaillimhe go dtí seo. Ceann sin léite ag Kevin Buggy. Ceann sin ag taisteal agus beidh sí seo contúirteach agus bhfuil cúl, bhí mé ag rá go mb'fhéidir go mbeadh cúl. Ollie O'Donovan theangaigh sé leis an gceann sin. Ach níor bhain sé stang as an líontán. Ach arís ceann dainséarach agus d'fhéadfadh an ceann sin dhul áit ar bith. Ceann seo amach i dtreo Jamie Ryan. Ní leis an ceann sin gnóthachtáil. Brian Callanan faighte aige agus scór aige an bhfuil? Níl ar thaobh na láimhe clé. Bhí sé go maith an camán a luascadh ach ní raibh sé in ann a bheith cruinn an t-am sin. Agus réiteoir trasna ag caint le imreoir amháin de chuid Chill Chainnigh, tá sé sásta go maith leis. Tá sé do Jason Cody. Cody san aer. Ní raibh leis an ceann sin a ghnóthachtáil. Robert Burke ag an ceann sin a aimsiú. Faighte arís ag Gaillimh. Cúpla bris gnóthaithe acu. Maloney tagtha amach ar an leathchúl. Callan. Á, sin liathróid álainn. Spás anois ag Ciarán Leen. Tá luas faoi Leen. Tá seans ar chúl anseo aige. Buailfidh sé íseal ach ró-ard. Ciarán Leen. Tá sé théis 3 scór a aimsiú do Ghaillimh. Ach an chéad uair, seans ar chúl ag Gaillimh. Rinne sé go maith. Pas iontach ag Robert Burke aige. Agus an chéad uair ón ceathrú nóiméad go bhfuil 2 scór faighte ag Gaillimh as a chéile. Ceann sin i dtreo taobh na seastáine amach fada le Conor Houlihan ach leis an ceann sin a aimsiú. Mar sin d'imigh an scór an bhearna idir go chúl chúinní 3 cinn arís. O'Malley ag an ceann sin léamh, faighte aige. Éiríonn leis í phiocadh suas, beidh seans aige tabhairt faoi na postaí. Tógfaidh sé cúpla céim eile, buailfidh sé thaobh na láimhe clé agus buailfidh sé thar an trasnán í. 3 cinn faighte as cos i dtaca anois ag Gaillimh. Agus péire idir na foirne anois arís. Cluiche an-taitneamhach, an-oscailte. Agus i bhfad níos cóngaraí ná bhí an chéad cheann cúpla seachtain ó shin. Gearr ach tá an camán briste ansin ag fear Chill Chainnigh agus b'fhéidir go b'in é teas na gréine agus an camán úr. Donovan an ceann sin a chur isteach fada le Houlihan. Casann sé chun i dtreo an chúil. Leathbhlocáilte agus déanta go maith agus sé Ronan Murphy a bhí thiar an t-am sin go Gaillimh. Agus tá rudaí beaga anois ag tarlú go fhoireann Kenneth Burke, beidh sé sásta leis sin. Agus cinnte, ocras ar Ghaillimh sa gcluiche seo. Kelly fada, imreoirí bualadh faoi chéile agus cheapfainn go b'in fear na Gaillimhe atá tite. Ceathrar acu suas go láidir. Agus b'fhéidir gur Ronan Callaghan atá ann. Sé suí suas ceart go leor. Agus an t-uisce ag teacht isteach an-an-mheirbh anseo, go háirid thíos thíos ar an bpáirc. B'fhéidir gur Ciarán Leen atá ann. Sé Ciarán Leen atá ann do Ghaillimh. Baile Átha Cliath cáilithe do na cluichí don cluiche ceannais mar atá siad i gcraobh faoi 20. Tá an cluiche ceannais sin i gcraobh faoi 20 Cúige Laighean beo Dé Céadaoin ar TG4 agus Adam Screeney a tháinig isteach sa gcéad chluiche anseo. Lag-iarracht mar phoc sleasa ansin. Isteach i dtreo O'Donovan arís. Fear mór is fear beag. Sin fear mór thuas an ceann seo. Burke ag gnóthachtáil. Ach an sliotar caillte aige. Bhfuil sí faighte ar ais aige? Tá. Agus pas. Gaillimh faoi bhrú. Déanta go maith aige anois fada le Gavin Maher. Gavin Maher bhí a fhios aige go raibh an greamú agus an tackle ag tíocht. Déanta go maith aige. Amach fada le Brendan Fox. Fox. Ceann isteach i dtreo Callaghan. Callaghan, ní éirigh leis an ceann sin a ghnóthachtáil. Clifford, taobh istigh den leath féin, dainséar bain leis an gceann seo, maidir le Gaillimh, tá sí faighte ag Stephen Keane, tá seans ar chúl ag Keane, Keane, ó, bhuail sé ró-ard í. Agus sin seans amú ach scór faighte mar sin féin ag Gaillimh. An-obair déanta ag an líne lántosach ach beidh Stephen Keane díomách leis an gceann seo, caithfidh tú na cinn sin a bhualadh íseal. Tháinig Jake O'Doherty amach ina chuaifeach le bheith féaráilte dhó. Dhún sé an bhearna ach seans amú. Ach cúilín idir na foirne. An-teacht aniar ag Gaillimh, cheithre cinn faighte acu. Agus Jonah Donnellan déanta go maith ansin. Meleady, eisean an-fheiceálach anois le cúpla nóiméad. Blocáil iontach déanta ag Barcoe air. Murphy ag dul síos air. Faighte ag fear Dhroichead an Chláirín. Agus déanta go maith ag Ronan Murphy. Agus Droichead an Chláirín ag gnóthachtáil an poc saor sin. Agus fágfaidh sé an sliotar ag fear nach bhfuil i bhfad as. An dá chlub an-ghar dá chéile, Ard Raithin. Agus tógfaidh sé an ceann seo, Brian O'Callaghan, Brian Callanan. Seans aige na foirne a chur ar chomhscór. Agus níl aon scór faighte anois le 7 nóiméad ag Cill Chainnigh. Fuair Jake Mullen an poc saor sin. Mar sin, forlámhas agus paistí ag an dá fhoireann. Ach níl an ceann seo éasca. Ní dóigh go bhfuil aon cheann, nó tá ceann amháin faighte ó phoc saor ag Brian Callanan. Ceann seo buailte ard aige agus ní dóigh liom go bhfuil sí cruinn, níl, agus bhí a fhios aige féin go ndeachaigh sí amú mar sin. Cill Chainnigh fós chun cinn le cúilín amháin. Agus Gaillimh ag déanamh níos fearr na pocanna amach. Joe Cody arís, Cody is Maloney. Briseann Maloney é, faighte ag Gaillimh. Liathróid álainn an t-am sin ag Murphy isteach fad le Maloney, captaen na foirne ach ní éirigh leis an ceann sin bheith cruinn. Murphy go gleoite an t-am sin. Dhá sheans mar sin ag Gaillimh theacht ar chomhscór, níor thóg siad é. Agus tiocfaidh an ceann seo amach an taobh seo arís i dtreo Bill McDermott atá ciúin. Brendan Fox an ceann sin a léamh agus bhuel, deir an réiteoir gur tarraingíodh siar é. Agus Brendan Fox ina go maith, Jonah Donnellan an ceann seo sciobtha, déanta go maith aige, an-léargas aige ar an imirt. Faighte anseo ag Maloney. D'iarr sé faoi na postaí arís. Tabharfaidh sé, mbeidh sé cruinn an t-am seo, beidh sin scór gleoite ag fear Bhéal an Ghára i dtuaisceart na Gaillimhe agus tá Gaillimh théis theacht ar chomhscór agus captaen na foirne á chinntiú, scór iontach ar fad. Agus bhuel, muid ag tarraingt le leath ama, cé chreidfeadh é sin? Bhí Cill Chainnigh 0-10 le 0-5 chun cinn. Jonah Donnellan ag gearradh siar ar an gceann seo, ba cheart go n-éireodh leis. Jake Mullen ag iarraidh í a aimsiú. Déanta go maith fad le Ciarán Leen. Clean agus Gaillimh anois. Ag úsáid seilbh na liathróide i bhfad níos fearr. Fear atá feiceálach an t-am ar fad, Eoin Meleady. Bhfuil sé in ann Gaillimh a chur chun cinn? Beidh sí sin ró-ard, cheapfainn. Agus ar dheis. Agus deacrachtaí ag Cill Chainnigh le cúpla nóiméad leis an poc amach. Gnóite san aer níl, titeann sí amach as lámha arís Ronan Murphy. Biseach gnóite aige agus poc saor gnóite aige. Agus beidh lucht bainistíochta Cill Chainnigh ag rá caithfidh siad lámh a chur ar an liathróid, hands on the ball a deir siad agus níl ag éirí leo. Ach seo seans ag Seán Kelly. As Cumann Naomh Tomás. Beidh dhá nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Tá buille mór millteach ag an bhfear seo. Is teastóidh chuile shlat den bhuille sin. Ach tabharfaidh sé misneach do Ghaillimh dá n-éireodh leo dhul isteach chun cinn ag leath ama. An ceann seo buailte aige. Tá sí fada agus tá sí an-an-fhada. Bhfuil sí cruinn? Níl ar thaobh na láimhe deise. Trí cinn anois curtha amú ag Gaillimh ó tháinig siad ar chomhchéim le Cill Chainnigh. Doherty chéad cheann gearr le píosa fada. Sin amach fad le Jack Dollard. Dollard faoi bhrú ach déanta go maith aige. Isteach i dtreo Mullen. Sin an dainséar. Ní le Cill Chainnigh an sliotar. Á, déanta go hálainn sin ag Gavin Maher. Fear Bhaile Locha Riach. Tá riail na buntáiste aige. Fós ag imeacht leis. Fós ag imeacht. Ní mór an rogha aige fós coinneáil ag imeacht. Ní leis í chur isteach sa lámh. Faighte Callanan. Brian buailte ar taobh líne ach misniúil. Ach ní raibh sé sin cliste. Agus cheapfainn dá mbeadh an imirt ar ais ag Gaillimh go dtógfadh siad an poc saor seachas aon rud eile. Cluiche thar a bheith taitneamhach, thar a bheith iomaíoch agus amach i dtreo Mullen. Arís Gaillimh ag briseadh na liathróide an t-am seo anois. An t-am sin Dave Barcoe, níor bhreathnaigh sé chun cinn, faighte ag Ronan Murphy. Agus Murphy anois ag tabhairt leis, tá an luas aige agus tá an iomarca luas aige, Cearc Chill Chainnigh. Ceann sin ach isteach i dtreo líne lántosach déanta go maith ag Larry Phelan. Arís obair na Gaillimhe an difríocht go dtí seo. Agus na himreoirí tarraingt ann ceapaim go mbeidh siad ag súil a dhul isteach ag na seomraí feistis agus briseadh ón ngrian. 0-10 le 0-10 gan aon scór faighte. Beagnach 10 nóiméad anois ag Cill Chainnigh. Is ar theanga sé leis sin. Bhuel, sé gar go maith dhó, ach tá am an chéad leath críochnaithe agus, bhuel, cheapfá agus 20 nóiméad le caite go raibh Cill Chainnigh a dhul ceannas a thógáil ar an gcluiche seo ach Gaillimh ag críochnú go láidir. Fuair siad chúig chúilín as cos i dtaca ag leath ama. Fágann sé sin tada idir na foirne, 0-10 ag Gaillimh, 0-10 ag Cill Chainnigh. Conor Houlihan amach fada le McDermott agus an McDermott théis an chéad scór tá go deimhin scór deas faoi dheireadh bhí sé faoi bhrú ach McDermott ní ghaoth sin láidir an t-am ar aghaidh casta agus seolta ag Ronan Cahalane an sí thar an trasna ag fear Cill Éamoinn Dálaigh tá sin freagra maith ag leaids na Gaillimhe sin go Cill Chainnigh agus uathu poc saor tá sí sin ag taisteal Agus tá sí ag taisteal díreach thar an trasnán, an-scór ar fad ag Brennan agus tá na foirne ar comhscór sin. Isteach fada le Houlihan. Tá seans ar chúl anseo ag Cill Chainnigh dá n-oibreodh siad an pas taobh istigh. Níor éirigh leo. Thóg sé phointe ach an pas agus an smacht. Buí ach fós ag imeacht leis. Pas láimhe deas isteach fada le Ollie O'Donovan. Ollie, bhfuil seisean in ann an chéad scór a aimsiú? Tá! Agus arís cruthaithe ag Mullen mar sin. Teastaíonn rud éicint ó Ghaillimh. B'fhéidir go bhfaigheadh siad rud éicint anseo. Ciarán Leen in ann scór a aimsiú ar ais. Tá! Agus an chéad scór. Le sé nóiméad amháin eile anseo ag Cill Chainnigh, amach fada Anthony Clifford. Tá scór éasca aige, ba cheart go mbeadh, agus tá, agus d'oibrigh siad an ceann sin go deas, Cill Chainnigh. Ar líne an t-am sin, an-chluiche imithe go dtí seo, fear Shrath Chaoil. An an ceann sin aimsiú. Á, sin scór iontach ar fad ag Ciarán Leen. Díreach an rud a bhí ag teastáil. Moran anois, chuir a chos in airde. Moran ag imeacht leis, pas taobh istigh. An dteastaíonn sé? Ní theastaíonn. An-scór ag Seán Moran an t-am sin. Chruthaigh sé. Tógfaidh sé cúpla céim eile. Buailfidh sé thaobh na clé agus buailfidh sé thar an trasnán í. Trí cinn faighte as cos i dtaca anois ag Gaillimh. 1. Dainséar bain leis an gceann seo. Maidir le Gaillimh fháil sí faighte ag Stephen Keane. Tá seans ar chúl ag Keane. Keane! Ó! Bhuail sé ró-ard í. Agus sin seans. Half time substitution on the Kilkenny team, number 21 Robbie Doherty replaces number 5 Anthony Clifford. Mar sin, an dá fhoireann ar ais i bpáirc agus athrú amháin déanta ag Cill Chainnigh. Fear a thosaigh sa gcéad bhabhta i gcoinne na Gaillimhe, Robbie Doherty, eisean teacht isteach in áit uimhir 5, sin Anthony Clifford agus ní dóigh liom go mbeidh aon athrú ar fhoireann na Gaillimhe. An dá fhoireann ag obair dhób scór ó scór agus chúig cinn is cosa i dtaca ag Cill Chainnigh, chúig cinn is cosa i dtaca ag Gaillimh. Ach tá muid mar a bhí, 10 gcúilín an taobh, ar comhscór mar a bhí muid, 0-0 ag an taobh ag an tús. Agus an sliotar caite isteach, an dá fhoireann ag tosaí. Ach muid cé atá in ann áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Chúige Laighean. Ciceáilte go hálainn, díreach isteach i lámh fear na Gaillimhe. Agus bhfuil siad in ann tús a chur leis an gceann seo agus tús maith ag Leen. Ceann sin ag Ciarán Leen, tá sí sin gearr. Mí-ádh ceart leis. Cheithre sheans anois curtha amú ag Gaillimh ó chuaigh siad ar comhscór. Ceann seo fada i dtreo Cody ach arís Gaillimh ag briseadh an sliotar. Moloney ag iarraidh an ceann seo a fhriotal. Rása gnóite aige ach ní éiríonn leis an sliotar a phiocadh suas. An ceann seo faighte ar ais ag an t-ionadaí. Sin Robert Doherty. Ach Gaillimh arís agus Jonah Donlan, Bindealán ar a chois. Ceann sin ró-ard cheapfainn. Fear Chill Chainnigh ag teagmháil leis agus tá luas faoi Stephen Keane, sin an téarma faoi. Tá luas aisteach aige ach é sin déanta go maith ag fear Chill Chainnigh ach faighte ar ais ag Keane arís. Bhfuil poc saor gnóite aige? Tá! Agus mar a rinne sé sa gcéad leath Stephen Keane, ag obair go crua, chruthaigh seisean seansanna i nDún Snámha. Agus anois tá seans eile ag Brian Conlon Gaillimh a chur chun cinn. An chéad uair ón ceathrú nóiméad. Ach níl an ceann seo éasca. Ach feilfidh sé ar thaobh na láimhe deise. Agus lántosach na Gaillimhe, fear a bhí ar an bpainéal anuraidh. Sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Díomá le foireann faoi 20 na Gaillimhe na seachtaine. Foireann faoi 17 in aghaidh an t-aicsean a dhéanamh. An ceann sin buailte ar thaobh na láimhe deise aige. Ní raibh sé sin éasca. Chúig cinn curtha amú ag Gaillimh mar sin. Seansannaí. Ó, fuair siad an deichiú scór. Agus an teas damanta a bhí ann sa gcéad chúpla nóiméad sin imithe agus an ghrian imithe. Gearr fada Jack Jake Dollard tá imithe ar lánchúlaí ach drochphas aige. Agus é sin fós ag David Barcoe tá imithe siar sa líne leathchúil. Fós ag imeacht leis tá David, tá David déanamh go maith, ní féidir leis í a chur isteach sa lámh, ní dhéanann sé sin. Pasáil deas anseo ag Cill Chainnigh. Ach tá caillte an t-am sin ag Kevin Buggy. Agus ag imeacht leis, faighte ar ais ag Cill Chainnigh, níl. An t-am seo siad Eoin Brennan. Eoin Brennan, greim gearr, ceann seo dainséarach tá Mullen istigh, is í faighte ag Mullen, cúl ag Jake Mullen! Agus é sin cinniúnach sa gcluiche seo. Tháinig an cúl báire amach, ní raibh mórán rogha aige ach Mullen théis dhá nóiméad go leith agus sin cor cinniúnach sa gcúl seo. Anois bhfuil freagra ag Gaillimh. Neart seansanna acu dul chun cinn, tá poc saor acu agus beidh siad in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus Brian Cannon tógfaidh sé cúpla soicind ach an-chúl ansin, an-ghreamú ag Jake Mullen. Sin seans eile ag Brian Conlon. Ceann is éasca atá buailte aige agus an ceann sin thar an trasnán. Mar sin, 1-10 le 0-11. Gearr arís, Cill Chainnigh chomh gearr go dtí seo sa gcéad leath, chuaigh siad fada go leor sa dara leath, sa gcéad leath nár oibrigh. An bhfuil Eadie in ann an ceann seo a aimsiú? Níl. Barcoe á fháil. Agus David ag dul chun cinn. Dummy beag deas ag David le spás róthuinneach, caithfidh sé a bhualadh den camán an t-am sin. Sin faighte ag Jonah Donlan. Donlan go maith mar bhean chun cinn, tá Seán Moran leis féin. An bhfeiceann sé fear eile an t-am seo, siod é Jamie Ryan. Ciúin go dtí seo, bhfuil sé in ann cúilín a chur idir na foirne arís? Tá mé ag ceapadh nach bhfuil. Agus bhí ruainnín beag ama eile ag fear Tí na Mainistir Dún Doighre. Ceann seo amach fad le Mickey Rowan. Rowan fada isteach i dtreo Ollie O'Donovan. Ach O'Donovan ag gnóthachtáil an rása ach ag gnóthachtáil poc sleasach maith. Agus Darragh Burke, fear Chinn Mhara ag déanamh go maith an t-am sin. Eddie Walker siad an ceann seo ag Ollie O'Donovan. Tabharfaidh sé faoi, feicfidh muid linn. Ceann sin, thug sé faoi ach níor theangaigh sé léi i gceart agus d'imigh ar thaobh na láimhe deise. Mar sin an bhearna fós ann, 2 chúilín. Seo Seán Kelly. Arís buille mór fada aige. Sí seo tuairim na líne ceathracha 5. Briseadh gnóite ag fear na Gaillimhe. Murphy, tá imithe siar go lár na páirce, déanta go maith aige, amach fad le Ryan. Jamie ag casadh agus casann sé an sliotar go hálainn. Cúilín amháin idir na foirne arís. Agus Jamie Ryan. Cúilín deas. Agus bhí misneach aige sa gceann sin. Is an chéad cheann a chur ar fóraoil. Mar sin freagra maith ag Gaillimh ar an gcúl a fuair Jake Mullen. Anois amach fad le Bobby Brennan. Brennan tógáil seans leis an bpas sin. Dollard, cliste ag Dollard, an-phas. I bhfad níos fearr anseo ag Cill Chainnigh ach díreach nuair a deir mé san áit atá Jonah Donnellan leis féin. Faighte ag Moran. Moran, scuab beag deas chomh fada le Meleady. Bhfuil Meleady in ann an foirne a chur ar ais ar comhscór? Tá sí sin, ní raibh amuigh ar taobh líne cinnte ach ní raibh sí cruinn. Agus fear Chill Chainnigh, ceapaim gur Bobby Brennan atá ann. Crampa agus ceapaim go b'in teas seachas aon rud eile. Bhí leaids Chill Chainnigh amuigh ar an bpáirc seo an-luath agus bhí teas na gréine, Gaillimh beag níos deireanaí ag tíocht anseo ar Tulach Mhór. Sé Brennan Iffesa. Isteach i dtreo Mullen, é féin agus Gavin Maher. An choimhlint idir bheirt acu agus Maher á ghnóthachtáil. Agus arís Gaillimh théis an bhearna sin a laghdú. Cúl sin faighte ag Jake Mullen théis 2 nóiméad sa dara leath seo. An comhscór faighte ag Gaillimh. Isteach i dtreo Brian Callanan. Callanan í a phiocadh suas. Níl. Agus beirt ansin as Cill Chainnigh ag déanamh go maith. Dollard ag déanamh go maith. Imithe siar mar lánchúlaí siar ar an gcúl báire Jake O'Doherty. Ó Jake. Tá leis agus arís Stephen Keane. Damanta ag cur brú ar imreoirí agus déanta go maith ag Stephen Keane. Fear Chill Chonnaorann. Agus tá dearg le cúl báire Cill Chainnigh an t-am sin. Agus Cill Chainnigh ag tarraingt siar anois roinnt de na himreoirí agus fágáil Jake Mullen istigh leis féin ach fágann sé sin Darragh Burke leis féin. Ach leanann muid an imirt agus Jamie Ryan Ceann buailte buailte go crua aige. Ceapann sí sin ag Brennan. Tá. Jake arís. Níl sé ag iarraidh ceapann Stephen Keane a fheiceáil. Ach déanta go maith ag an gcúl báire. Agus buaileann sé fad sin ann ach san áit sin tá Burke leis féin. Mullen ag tíocht. Déanta go maith ag Burke. Burke amach fad le Jamie Ryan. Á, smachtaithe go hálainn ag Ryan. Deir sé faoi seo, bheadh sí seo gleoite mar scór. Bhfuil sí ann? Ní dóigh liom go bhfuil. Agus arís tá Bobby Brennan imithe síos le crampa. Ach ní féidir, ní stopann an réiteoir an cluiche do chrampa. An cúl báire fáil faoi réir le stopadh. Ach caithfidh Jake O'Doherty an sliotar a bhualadh amach. Agus buaileann sé ar an gcliathán seo í. Beirt acu ag iarraidh síos an sliotar, lántosach Chill Chainnigh sin é Conor Houlihan. Chéad scór eile tábhachtach. Déanta go maith ag lántosach Chill Chainnigh. Houlihan fós ag imeacht leis. Fear Ghaeil Uí Lochlainn, ní éirigh leis an pas láimhe a bheith iontach. Meleady agus McDermott. McDermott i gcónaí chun an cais sin a bhualadh a ghnóthachtáil. Faighte ag Rohan. An ceann sin ard, ach tá sí casadh ar thaobh na láimhe clé. Ceann sciobtha tugtha ag Gaillimh, faighte ag Brendan Fox, déanta go maith aige. Burke anois. Joe Cannon an-choimhlint ach an ceann sin éasca ag David Bercoe. Agus bhuel, b'fhéidir seans anseo ag Cill Chainnigh, má éiríonn le Conor Houlihan ceann seo a choinneáil istigh. Sin an rás sin rúta, níl. Agus bhuel, tá dearg le Gaillimh. Mar bhí sé fágtha leis féin. Sin ní feicfidh ach 3 scór éis 9 nóiméad beagnach sa dara leath seo. Ach ní fhéadfá a rá nach raibh cluiche seo taitneamhach. Cúilín amháin idir na foirne. Kelly fada arís. Parker sin gnóite aige. Déanta go hálainn aige. Tá níos feiceálaí a chuaigh sé isteach san ionad sin. Ó Cody, rinne sé dearmad den ceann sin Jason. Agus an-obair déanta ag Cathal Moloney. Caithfidh sé scór sa gcéad leath. Murphy. Agus iar Cill Chainnigh ní deir an réiteoir. B'fhéidir go bhfuil seans acu anseo ar scór. Fear i ngeansaí uimhir 2, déanta go maith an t-am seo ag Oisín Henderson. Henderson, pas láimhe ag O'Donovan. Bhfuil cúl aige? Tá! agus bhuel sé Donovan a chríochnaigh ach sé Henderson a chruthaigh agus rothar iontach ar fad síos tríd balla cosanta, líne cosanta na Gaillimhe agus thug sé an pas ag an bhfear ceart O'Donovan agus níl faighte ach 2 scór ag Cill Chainnigh sa dara leath ach an péire acu bhuel 2 chúl agus déanta go maith ag Cill Chainnigh anois agus 2-10 buille eile do Ghaillimh bhfuil siad in ann theacht ar ais ionadaí fáil faoi réir na Cillian Roche. Freagra anseo ag Gaillimh, faighte ag Murphy. Tá seans a bheith anseo ag Gaillimh, Gareth Buchanan, ní hin an pas ceart. Faighte ag Mulleady, scór ag teastáil, níl sí sin cruinn. Agus an bhfuil Cill Chainnigh théis ceannas a thógáil ar an gcluiche seo. Seo é Kevin Buggy. Ní chéad teagmháil iontach ag Buggy an t-am sin, Mulleady ag iarraidh a stopadh. Éiríonn le Buggy sliotar a chur chun cinn. Rás idir Robert Burke agus Conor Holohan. Holohan dhá ghnóthachtáil agus casann sé isteach. Tá sé ag cuimhneamh ar chúl chomh maith. Tá sé ag cuimhneamh ar pas a thabhairt ach greamú maith ag Burke. Rinne sé go maith le theacht ar ais ansin agus faighte ar ais ag Maloney. Maloney, pas scaoilte, réiteoir sa mbealach ar fear na Gaillimhe. Agus bhuel, Jake Mullen dhá fháil. Bainistíocht na Gaillimhe míshásta nár cuireadh isteach an sliotar. Mullen ag imeacht leis. Agus Mullen, an bhfuil sé cruinn? Níl, ceann sin amú. Ach imreoir na Gaillimhe buartha faoi an réiteoir. Agus seo chugainn Cillian Roche a thosaigh sa gcéad chluiche. Bhí sé i mbun na pocanna saora i gcoinne Bhaile Átha Cliath. Fear as Cumann Sciathanach na Creagán Maigh Locha agus bhuel comhfhoireann iad sin idir na Creagáin Maigh Locha agus Sciathánach. Agus sé Stephen Keane atá ag fágaint páirc na himeartha. Ach cheithre chúilín anois idir na foirne, bhí Gaillimh théis dul go maith ach Cill Chainnigh agus an réiteoir dul isteach ag cuartú cóir leighis. Agus ceapaim gur Ronan Murphy a bhuail faoi. Agus bhuel, lucht taobhlíne na Gaillimhe ag gáirí faoi faoi ach bhí siad ag cuartú poc saor, ní aon dabht faoi sin. Agus sin é Eoin Mac Donncha. An dochtúir imithe isteach. Bhí Eoin ag imirt is minic bhí réiteoirí ag caint leis ach ní dóigh liom gur chuir sé cóir leighis ar réiteoir cheana agus meangadh gáire ar Eoin. Tá an a dheaide Joe ar Uachtarán Cumann Lúthchleas Gael beannacht Dé lena anam. Sliotar faighte ar ais ag Cill Chainnigh agus poc saor faighte ar ais acu. Agus tá Cill Chainnigh cruthú agus tá fáil forlámhas anseo. Réiteoir ag caint le Kevin Buggy ansin, rá leis féin. Socraigh síos. Cúrsa do phoc saor. Agus muid ag tarraingt le beagnach 13 nóiméad caite sa dara leath. Cluiche maith oscailte agus i bhfad níos cóngaraí ná bhí an chéad cheann, níl aon dabht faoi sin. Ach seo Eoin Brennan. Brennan, bhfuil an ceann seo uile? An bhfuil sé an ceann sin sách fada? B'fhéidir mbrisfeadh sí agus brisfidh sí go fhear Chill Chainnigh. An raibh an ceann sin aimsiú? Henderson ag dul síos ar sliotar, sé a chruthaigh an cúl sin. Níl aon phointe faighte ag Cill Chainnigh fós sa dara leath. Henderson arís. Siar atá sé a dhul agus siar isteach fada le Rohan. Ar ais fada le Brennan. Tabharfaidh seisean faoi na postaí ar thaobh na láimhe clé agus tá sí sin seolta aige agus an chéad phointe faighte ag Cill Chainnigh sa dara leath. Ach tá 2 chúl faighte acu chomh maith, mar sin, théis 13 nóiméad go leith, an bhearna méadaithe anois go chúig chúilín agus bhfuil an cluiche seo ag dul i dtreo na gCait. Kelly fada arís. Scór ag teastáil ó Ghaillimh, ceann seo gnóite, briseadh gnóite acu, ach ní éireoidh leo. Agus arís Oisín Henderson an-fheiceálach le cúpla nóiméad. Now Dollard. Joe O'Donovan gnóite aige agus casann sé. Bhfuil scór anseo ag Ollie? Chruthaigh sé cúpla ceann, fuair sé cúl ach ní bhfuair sé scór an t-am seo. Agus cúpla seans anois ag Cill Chainnigh an bhearna sin a mhéadú arís. Agus b'fhéidir leathchois a bheith acu sa gcluiche ceannais. Tá seo ceann fada arís. Briseadh gnóite. Jamie Ryan. Jamie ag iarraidh dhul ar thaobh na láimhe deise ag iarraidh a chasadh. Ach níl sé sin casta aige agus an ceann sin amú. Agus na seansanna seo amú do Ghaillimh. Níl sé ag cuidiú leis an fhuinneamh agus leis an misneach an ghrian á chur féin in iúl arís. Fear lár páirce leis féin i ngeansaí Chill Chainnigh faighte ag Eoin Brennan. Tá spás aige, tá am aige agus buaileann sé í agus buaileann sé thar an trasnán. Tá sé chúilín idir na foirne, tá an dhá chúl sin idir na foirne agus Brennan arís. An díreach leath bealaigh tríd an dara leath. Níl ach dhá scór ag Gaillimh, cheithre cinn ag Cill Chainnigh sa dara leath seo. Agus an dhá scór mór á bloc iontach déanta ag Ollie O'Donovan ar Darragh Burke agus anois siad Cill Chainnigh atá ag bogadh le fuinneamh. Grian ag cur as do na himreoirí sa dara leath seo. Sin déanta go maith ag Callahan ach ní éirigh leis an sliotar a fháil. Fox anois. Go maith an rogha aige ach buaileann sé san áit mícheart é. Faighte ag Barcoe. Rás atá ann. Cé a ghnóthós an rása? Sé fear Chill Chainnigh a ghnóthós é. An lántosach. Faighte an t-am seo. Cill Chainnigh arís agus poc saor agus seans acu an bhearna a mhéadú. Agus ní bheidh deifir ar bith anois ar Jake Mullen an ceann seo a chur thar an trasnán. Kevin Buggy ag imirt ar fheabhas ar fad sa dara leath seo. In ionad agus ag bogadh suas anuas. Ach seans seacht gcinn a chur idir na foirne, bheadh seacht gcinn eatarthu i gcéin stáitse. Ára mar sin, réidh leis an gcéad poc saor a thógáil. Sa dara leath, fuair sé an cúl, ní raibh sé aon scór eile. An ceann sin, tá sí seolta aige, thar an trasnán. Trí chúilín faighte acu as cosa i dtaca. Agus, bhuel, tá siad ar an mbóthar go dtí an cluiche ceannais go dtí seo. An difríocht le theacht isteach do Ghaillimh ná Eamon McGlynn as Cill Chainnigh. Na clubanna atá faighte an-an-láidir faoi aois agus beidh siad ag fáil níos láidre. Leis an gnóite an t-am sin ag Seán Moran. Agus poc saor gnóite ag Seán, scór a bhí ag teastáil agus poc saor a bhí ag teastáil ó Ghaillimh. Beirt go deimhin a bheas ag teacht isteach do Ghaillimh. Beidh Rhys O'Connor é féin ag teacht isteach as Cumann Cinn Mhara. Agus ag fágáil páirc na himeartha Brendan Fox agus Jamie Ryan chomh maith. Double substitution on the Galway team. Number Seo 22, Eamon McGlynn Brian Conlon. replaces number 13, Jamie Ryan. Bearna ag laghdú go dhá chúl arís. Sin buailte an-ard agus níl sé buailte cruinn aige. Agus le 13 nóiméad go leith fós le n-imirt ann. Tharla go dteastaíonn scóranna mar sin ó Ghaillimh. Déanta go maith an t-am sin ag Mikey Rohan. Mikey ag iarraidh an ceann sin a chur suas an taobhlíne. Sin déanta aige ach é léite ag fear na Gaillimhe. Fear na Gaillimhe anois buailte ar an taobhlíne. Déanta go maith aige. Drochphas an t-am sin ag Callaghan agus faighte ag Rohan arís. Jack Dollard. Pas deas ag Dollard amach fad le Berko. David ag casadh agus osclaíonn David na guaillí ach níl an ceann sin cruinn. Kelly arís fada an t-am seo. Conlon tagtha amach. An t-am seo Ciarán Leen. Níl ag éirí leis bheith san imirt. Leis an léite ag Robbie Doherty. Robbie dhá sheoladh ar ais agus dhá sheoladh thar an trasnán. An-scór faighte ag an t-ionadaí. Tháinig sé isteach ag leath ama agus an t-aicsean déanta aige. Agus bhuel, níl Gaillimh théis scóráil le 13 nóiméad. Ionadaí eile isteach anseo ag Cill Chainnigh. Eoin Cahill. Agus chomh maith leis sin tá Cian Byrne tagtha isteach in áit Jason Cody. Agus Bill McDermott théis an fhoireann a fhágáil, mar sin captaen na foirne bainte amach agus Jason Cody bainte amach. Gavin Maher. Isteach fad le Seán Moran. Seán ag iarraidh casadh. Tá Buggy láidir agus greamú láidir. Greamú féaráilte. Ronan Murphy ag iarraidh an sliotar sin a fháil ar ais go Gaillimh. Splanc ag teastáil anois ó fhoireann Kenneth Burke. John O'Donnell arís. Amach fad le Conlon. Conlon. Ag iarraidh líne a aimsiú. Ní leis, b'fhéidir go bhfuil an t-ionadaí anseo. Eamon McGlynn. Ach ní éiríonn leis agus líne cosanta agus cosantóirí Chill Chainnigh ag glanadh suas anseo. Sin an fear a thug an misneach dóibh, Henderson, Dollard, fada, liathróid sin amach fada le O'Donovan. Imreoir nua tagtha isteach Rhys O'Connor ach faighte agus an ceann is fearr faighte ag Ollie air. Ollie ag iarraidh a chiceáil isteach ina láimh. Ní éiríonn leis ach b'fhéidir go mbeadh scór anseo ar a laghad ag Cill Chainnigh. Blocáil iontach déanta ag Burke ansin. Darragh. Ach bhfuil Gaillimh in ann tógáil air sin? Flic beag deas ag Murphy. Tá Meleady slogtha agus slogtha ag beirt as Cill Chainnigh agus obair aisteach agus greamú maith, tackle maith ag leaids Chill Chainnigh. Agus bhuel, tuirse ag ceapadh gur eascair roinnt na n-imreoirí anois mar tá sé an-te. Faighte ag Joe Donlan. Darragh Burke. Pas láimhe, pas cliste ag Cathal Moloney. Moloney isteach fada leis an líne tosach. Tá Roche istigh ansin. Bhfuil Roche nach rota? B'fhéidir nach bhfuil, ach tá Callanan. Callanan cuimhneamh ar chúl. Pas faighte ag Roche. Cúl ag Gaillimh! Agus theastaigh sé sin uathu agus Cillian Roche dhá bá go cúinne na heangaí. Ach pas cliste álainn ag Brian Callanan. Agus b'fhéidir nach bhfuil an cluiche seo thart fós. Agus tá céard fágtha? Tá 9 nóiméad fós fágtha ar an gclog. Agus Ronan Callanan a bhí go maith sa gcluiche seo go dtí seo. Eisean théis páirc na himeartha a fhágáil. Agus Mikey Maher tagtha isteach go go Gaillimh. Theastaigh scór, theastaigh cúl. Agus i gcluiche mionúir ní bhíonn siad riamh. An momentum, cúl báire tugtha chomh dama leis Jake O'Doherty, an réiteoir leis. Dhá bhualadh amach, é sin déanta aige i dtreo Mullen, cé eile? É féin agus Maher. Léite ag Moloney arís. Roghnaíodh mar chaptaen. An-mhisneach aige, déanta go maith ag fear Chill Chainnigh. Agus í faighte anseo ag Brennan. Scór anois ag teastáil ó Chill Chainnigh féin, isteach i dtreo Donovan arís. Tá sé chomh feiceálach, tá sé chomh sciliúil. Nach bhfuil sé cruinn? Níl sé sin cruinn, an ceann sin bhí amú air. Agus bhuel, chúig chúilín idir na foirne, Donlan. Donlan faoi bhrú, ach déanta go deas aige. O'Connor anseo. Ní bheidh O'Connor ag iarraidh tabhairt faoi. B'fhéidir go dtabharfadh an fear seo faoi, ach ceann isteach fad le Roche. Faighte ag Roche. Caite thaobh láimhe clé agus bhfuil sí sin ann? Ní dóigh liom go bhfuil. Agus níl an ceann sin imithe amú ag Cillian Roche. Tá as an gclub céanna le Oisín Lohan. Bhí ag imirt don fhoireann faoi 20. Agus sliotar anois atá ag teastáil uainn. Doherty cliste amach le go fear anseo Cill Chainnigh seasta leis féin. Sin é Robbie Doherty ach ní raibh leis an bheirt acu. Cumarsáid a bheith ceart agus an pas a bheith ceart. Agus poc sleasa a bheas ann do Ghaillimh. Mikey Maher. Tá Gaillimh sin bhreann sin le go 3 cinn, shamhlódh go mbeadh críoch maith ann. Ceann sin léite ag fear Chill Chainnigh. Henderson ag dul síos ar sliotar féin agus McGlynn ag troid don sliotar. Chéad scór atá faighte ag Meleady. Ní mór an rogha ag Meleady a dhul chun cinn. Déanta go maith an t-am sin. Ag Oisín Henderson, an-mhaith ag Henderson an spáis a chruthú féin. Poc sleasa a bheas ann, bhuel bheadh díochrán go bea, ní hea, déanta go maith ag O'Connor, Mullen agus sonc sa droim faighte ag Mullen agus poc saor a bheas ann agus Jake Mullen ag imirt ar fheabhas anseo nuair atá sé ag teastáil, sin an t-am aici is agus tógfaidh sé féin an poc saor seo. Agus an t-uisce ag teacht isteach arís, cé go bhfuil an ghrian imithe fós an-te. Anois seo, seo poc saor cinniúnach. Díreach b'fhéidir le momentum na Gaillimhe a bhriseadh. Agus an farasbarr a mhéadú go sé chúilín arís. T-am ag imeacht. Beagnach sé nóiméad fágtha. Mullen á chasadh sin ach an gcasfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach ó an-scór ar fad. Agus bhuel sin an fáth go bhfuil daoine ag caint faoin bhfear óg seo. Faighte Cannon, beidh seisean ag iarraidh scór aimsire blocáil iontach déanta. Barcoe, chuaigh sé siar sna cosantóirí sa dara leath, i bhfad níos fearr faighte ag lántosaí na Gaillimhe. Líne pas iontach. Is buíoch leath-thosach sin é Ronan Murphy. Arís ní éiríonn leis. Agus na clogaid bána sin ag Cill Chainnigh déanta go maith Henderson. Siar fad le Dollard. Agus anois spás ag Cill Chainnigh an liathróid seo a chur isteach. Isteach i dtreo líne lántosach faighte. tite as lámha Cian Byrne an t-am sin agus anois spás ag Gaillimh. Drochphas, d'oibrigh sí amach, tá seans anseo ag Callanan casadh. Tá sé ag cuimhneamh ar chúl, tá sé fós ag imeacht leis, cúpla coiscéim tógtha aige agus lagiarracht ag Callanan. B'fhéidir cheart dó an phointe a thógáil agus an clár scór a chur ag obair arís do Ghaillimh. Brennan ag déanamh go maith. Tá Cill Chainnigh ag suí siar anois, Joe Mullen. Déanta go maith ag Maher an ceann sin a bhriseadh. Cé léas é? Faighte ag Jake Mullen. Tá fear oscailte taobh leis. Agus sin an lántosach agus b'fhéidir go b'in an scór cinniúnach an t-am sin ag Conor Holohan. An-scór ar fad. Agus déanta go deas ag fear Gaeil Uí Lochlainn. Agus b'fhéidir go b'in sin anois agus 7 gcúilín idir na foirne arís. Cill Chainnigh théis an 2 scór a aimsiú théis cúl sin ag Simon Roche. Mullen, d'úsáid sé a chorp go deas ansin, bhí a fhios aige go raibh poc sleasa ar a laghad aige. Agus ionadaí eile ag isteach ar fhoireann Chill Chainnigh agus fear eile ag caitheamh clogad bán, sin é uimhir 22, Conor McEvoy. Agus sé Eoin Brennan agus páirt-imreoir an-chluiche imrithe ag Eoin Brennan. Ceann sin a briseadh. An sí faighte ag O'Donovan. Tá, tá sé ag cuimhneamh ar chúl. Ollie ag dul i dtreo treo. Ollie fós ag imeacht. Ollie go cúl na heangaí! Agus sin sin an darna cúl faighte ag Ollie O'Donovan. Agus bhí a fhios agat an soicind go bhfuair sé go raibh sé ag cuimhneamh ar chúl. Agus é sin déanta aige. Agus bhuel, fuair siad cheithre cinn i gcoinne na Gaillimhe cúpla seachtain ó shin. 3 cinn faighte acu anois. Agus sin sin, cheapfainn. Léite ag Henderson arís dhób. Henderson go deas isteach ag Doherty. Doherty gur Mullen aimsíodh. Maher déanta go maith, coimhlint mhaith idir bheirt acu. Mullen dhá fháil ar ais agus Mullen dhá sheoladh ar ais thar an trasnán. Rith an ráis anois le Cill Chainnigh. Agus ó fuair Gaillimh an cúl sin, tá Cill Chainnigh théis 1-3 a aimsiú. Is caithfidh a rá go bhfuil an bua seo tuillte go maith acu. I ndiaidh Gaillimh críochnaithe sa bhfeachtas craoibhe. Ach tabharfaidh Cill Chainnigh aghaidh ar cluiche ceannais Laighean. Agus bhuel ní raibh siad théis Gaillimh a bhualadh sa gcraobh seo le 14 mbliana, tá siad théis iad a bhualadh anois taobh istigh de chúig seachtainí faoi dhó. O'Doherty, fad a théann sé taobh eile den pháirc an uair seo. Briseadh léite an t-am sin ag Robert Burke. Burke ag Rogers, ceann seo fada. Ag Cillian Roche aimsiú ach go maith ag an gcúl báire. Rohan. Smachtaithe go deas, casta go deas ag Kevin Buggy. Agus comhimirt deas ag Cill Chainnigh. Agus má théann siad isteach fada, gheobhaidh siad Mullen. Faighte ag Mullen. Is é cuimhneamh ar an ceathrú cúl. Mullen! Sin sin an ceathrú ceann faighte. Péire ag Mullen, péire ag O'Donovan. Agus é críochnaithe go hálainn aige trí cosa Seán Kelly. Agus nuair a chuimhníos tú gur chúig chúilín idir na foirne 7 nóiméad ó shin, bhuel, is mór an mhéid anois é. Substitution at the Galway team, number 24, Owen Hannon, replaces number 11, Roran Murphy. Agus Seán Kelly buailte cheithre huair arís. Agus seanchas leis an cluiche déanach, 4 fé 4 le 1 14, 4 7 le 1 12 anois ann. Agus an méid b'fhéidir a bheith tú bheith á rá go raibh feabhsaithe ag Gaillimh. Níl sé sin le feiceáil anois ar chlár an scóir. Isteach i dtreo an líne lántosach arís ach arís Cill Chainnigh á ghnóthachtáil agus sin an difríocht. David Barcoe imithe siar sa líne leathchúil. Eisean a chuir isteach an sliotar. Agus seans eile acu cur lena gcuid. An bhfuil sí sin cruinn? Níl an ceann sin ag Ollie O'Donovan. Ní mórán curtha amú aige ach an ceann sin curtha amú aige. Agus Seán Kelly dhul ar ais ó Darragh Burke agus anseo dhul fada. Gnóthaithe ag Brian Callanan. Thriail sé uilleán sa gcluiche seo, níor éirigh leis. Conor McEvoy. Bill O'Shea anois dhul leis. Oibrigh sí seo amach go leaids Chill Chainnigh agus faighte ag O'Donovan arís. Ollie ag seasamh agus Ollie ag bualadh ar thaobh na láimhe deise agus bhuel tá dhá chúl faighte aige. Ach d'fhéadfadh níos mó a bheith faighte aige sa gcluiche seo. Ach féin agus Mullen an dainséar a bhaineann sa bheirt acu. Agus muid bainte beagnach ag ceann scríbe anseo. Ciarán Leen, bhí an-fheiceálach do Ghaillimh nuair a sheas sé sa gcéad leath. Níl sé feiceálach sa dara leath. Gaillimh i bhfad níos fearr ná bhí siad cúpla seachtain ó shin, níl aon dabht faoi sin. Ach Cill Chainnigh fós róláidir. Agus Burke fós ag imeacht leis. Ní dóigh liom go dtabharfaidh sé pas an uair seo. Tá sé ag cuimhneamh ar scór agus cífeá nach mbeadh ach an ceann sin ar dheis agus ar fóraoil. Bhuel, bhí sé sé chomh maith tabhairt faoi an t-am sin mar bhí obair mhaith déanta aige 2 nóiméad d'am cúitimh gorta. Agus beidh Cill Chainnigh ar ais i gcluiche ceannais mionúr faoi 17 mbliana na hÉireann, Chúige Laighean. Agus bhuel, ní chuirfeá tharat an cluiche ceannais a ghnóthachtáil. Gaillimh fós sa gcluiche sa gcraobh Craobh na hÉireann. Ní dóigh go mbeidh siad ag iarraidh Cill Chainnigh a fheiceáil arís. Feicim Maloney ag iarraidh ina treo. Sin léite Conor Houlihan. Houlihan faoi bhrú an t-am seo. Houlihan fós ag imeacht. Tá sé sin é féin cuimhneamh breathnú ar an luas atá faoi. Agus Conor á bualadh agus bhfuil sé sin éalaithe taobh istigh. Tá sí sin go hálainn ar fad. An-scór. Agus má b'in mar sin an scór deireanach a fheicfeas muid. Ní fheicfidh muid mórán scór níos fearr ná sin an tráthnóna seo. An-scór ar fad. Agus Cill Chainnigh sa tóir ar scóranna eile. Agus iad ag úsáid seilbh na liathróide go deas anois. Seán Moran. Tá seo chun cinn. Rogha dá laghad aige anseo tar éis an bhualadh isteach. Brennan a bhí crampaí cneasach cúpla nóiméad ó shin, fós ar an bpáirc. Ceann fada ag McEvoy, treo Mullen. Beidh Mullen agus Donovan ag cuartú an hat-trick. Joe O'Donnell ag iarraidh sin a ghlanadh suas. Tá Maher faoi bhrú, Gavin a dhul síos. Fear Bhaile Locha Riach. Jake Mullen fós cneasach, fós ag cur brú air. Agus Donovan arís é féin cuimhniú air. Ní thiúrfaidh sé faoi an phas an t-am seo. Posta buailte agus fanann sí san imirt. Tá seans ag Seán Kelly. B'fhéidir iarracht amháin eile ag Gaillimh anseo. Ach Cill Chainnigh i bhfad rómhaith. Agus Robert Burke, buailfidh seisean b'fhéidir ceann fada ach ní bheidh sí sin cruinn. Agus 3 scór fada ag Gaillimh sa dara leath, ní leor é. Agus cheapfainn go b'in sin. Agus go mbeidh an réiteoir fáil faoi réir leis an fheadóg dheireanach a shéideadh. Agus sin sin, agus tá áit bainte amach ag Cill Chainnigh sa gcluiche ceannais agus é tuillte go mór acu. Dhá chúl an duine ag Jake Mullen agus Ollie O'Donovan, na scóranna cinniúnach. Tá Gaillimh ar ais sa gcéad leath agus fuair Simon Roche cúl sa Cillian Roche cúl sa dara leath ach ní leor é. Cill Chainnigh i bhfad níos fearr agus é gnóite acu. go snasta anseo ar an Tulach Mhór. An scór deireanach anois i gcluiche leathcheannais faoi 17 bliana Cúige Laighean, Cill Chainnigh 4-18, Gaillimh 1-12. Conor Houlihan amach fada le McDermott agus McDermott théis an chéad scór a fháil. Tá go deimhin, scór deas faoi dheireadh, bhí sé faoi bhrú ach McDermott. Níl an ghaoth sin láidir an t-am ar aghaidh. Casta agus seolta ag Ronan Cahalane. Bhfuil sí thar an trasnán ag fear Chill Éamoinn Ó Dálaigh? Tá. Sin freagra maith ag leaids na Gaillimhe. Sin go Cill Chainnigh agus tá an poc saor. Tá sí sin ag taisteal agus tá sí ag taisteal díreach thar an trasnán. An-scór ar fad ag Brennan agus tá na foirne ar chomhscór sin. Isteach fada le Houlihan. Tá seans ar chúl anseo ag Cill Chainnigh dá n-oibreodh siad an pas taobh istigh. Níor éirigh leo. Thóg sé phointe ach an pas agus an smacht. Buí ach fós ag imeacht leis. Pas láimhe deas isteach fada le Ollie O'Donovan. Ollie, bhfuil sé seisean an chéad scór a aimsiú? Tá! Agus arís, cruthaithe ag Mullen mar sin. Teastaíonn rud éicint ó Ghaillimh, b'fhéidir go bhfuigheadh siad rud eicínt anseo. Ciarán Leen, in ann scór a aimsiú ar ais? Tá! Agus an chéad scór le sé nóiméad amháin eile anseo ag Cill Chainnigh. Amach fada Anthony Clifford. Tá scór éasca aige, ba cheart go mbeadh, agus tá! Agus d'oibrigh siad an ceann sin go deas, Cill Chainnigh. Ar Leen an t-am sin, an-chluiche imrithe go dtí seo, fear Shrath Chaoil. Bhfuil sé in ann an ceann sin a aimsiú? Á, sin scór iontach ar fad ag Ciarán Leen. Díreach an rud a bhí ag teastáil. Moran anois, chuir a chos in airde. Moran ag imeacht leis. Bhfuil pas taobh istigh? An dteastaíonn sé? Ní theastaíonn. An-scór ag Seán Moran an t-am sin. Chruthaigh sé. Postaí. Tógfaidh sé cúpla céim eile. Buailfidh sé thaobh na láimhe clé agus buailfidh sé thar an trasnán í. Trí cinn faighte as cos i dtaca anois ag Gaillimh. 1, dainséar bainteach an gceann seo. Maidir le Gaillimh, fháil sí faighte ag Stephen Keane. Tá seans ar chúl ag Keane. Keane! Ó! Bhuail sé ró-ard í. An t-am seo siad Eoin Brennan. Eoin Brennan. Greim gearr, ceann seo dainséarach do Mullen istigh, is í faighte ag Mullen, cúl ag Jake Mullen! Scór, fear i ngeansaí uimhir 2, déanta go maith an t-am seo ag Oisín Henderson, Henderson, pas láimhe ag O'Donovan, bhfuil cúl aige? Tá! Agus bhuel sé Ar ais chomh fada le Brennan, tabharfaidh seisean faoi na postaí ar thaobh na láimhe clé agus tá sí sin seolta aige agus an chéad pointe ansin. An Roche ná Ruta, b'é nach bhfuil, ach tá Callan, Callan cuimhneamh ar chúl, pas, faighte ag Roche, cúl ag Gaillimh! Agus theastaigh sé sin. Jake Mullen, an fear oscailte taobh leis, agus sin an lántosach agus b'fhéidir go b'in an scór cinniúnach an t-am sin ag Conor Holohan. An scór. Ceann sin a briseadh, an sí faighte ag O'Donovan, tá, tá sé ag cuimhneamh ar chúl, Ollie dhul i dtreo treo, Ollie fós ag imeacht, Ollie go cúl na heangaí! Agus sin. Agus má théann siad isteach fada, gheobhaidh siad Mullen, faighte ag Mullen, is é cuimhneamh ar an ceathrú cúl, Mullen! Sin sin, an ceathrú ceann faighte.